vamos a hacer una pasta para untar. Es rápida de preparar y muy aromática, ideal para usar como entradita antes de la cena. Picá cebolla colorada y cibulet. Mezclalos con el queso untable y condimentá con pimienta blanca. Disfrutala con los nuevos grisines finas hierbas de Riera. Son riquísimos porque combinan romero, tomillo y salvia, logrando un sabor delicado, armonioso, son realmente exquisitos. Grisines finas hierbas, con omega 9, sin grasas trans, con romero, tomillo y salvia. Encontrá la receta al dorso.